One, Compassionate One, be with us all when we suffer loss and ache with the pain of our grieving. Give us a glimpse of the way it will be when love will never be taken away. Girl, a wickedness dem do di youth, yuh know. Seven shots. Look how dem mash up di likkle bwoy face. Bro, di man grandmother mash up, yuh know. Alright, Kerry. Hush, man. Tek it easy, girl. Jesus Christ, only yuh alone know why mankind so wicked. Father God, take control of them. Take control of their lives, even in death. You are the Creator, the Almighty, the Savior. Yo, my God, just remember di man have a daughter, yeah? She a 7. Father, ease the pain. Blood is on your hand, oh Lord, and the cries reach up to Zion. You can't wash it off inna no river. Judgment soon deliver. Blood is on your hand. When you drop down, everybody bow. Bubble pon di floor, gyal, broke it down low. Light up di place when you touch pon show. Mi love how you wine, mi love how you glow. Hey, Sean, I'm in the car downstairs. And please try and leave the bagga bagga, right? Yo, Sings deh pon di front. Thing like it's massa massa night. Gyal, you hot like summer inna August breeze. Mi see you pon di snap, now mi haffi press squeeze. So Chung's wife was telling the truth. She only lied to the media to protect the family name. Bitch deh lucky wi never send two a di knocker dem go murder her. So a wah? Fuck wi nah look pon man so fah. As I was saying, the man who pulled the hit on Chung, his name is Donovan Matthews, more known as Demus. Demus. So who him and weh him come from? Well, he's a don who controls somewhere in Kingston. Maybe one or two volatile areas. But I strongly suggest we avoid this man. Avoid wah? Yuh bumboclaat mad? Da thiefing pussyhole deh haffi send back man money. Yes, that's the goal. But how? That is the big problem. Firstly, I don't think this is a man who will be willing to negotiate. In addition to that, he has political affiliation. A direct attack on him might piss off someone in parliament who can have the police fighting battles. Furthermore, he is more than capable of fighting his own battles. He definitely has the manpower as well. So wi nuh have whole heap a killer too. And wi have political links too. Resources to attain manpower, yes. But political affiliation, who might that be? A weh di bumboclaat dis? Sims, yuh a wah? Yuh nuh politician? Jigo, you know this. I am not quite there as yet. Sims, but wi haffi do something bout dis, yuh know. And in terms a getting back di money, yuh nah seh nothing weh mek sense. So gi wi a solution. I suggest we be the puppet masters. Hear da mascot yah. Jigo, hush up for a second. Anyways, we pay some other men to handle this don. But first, we give him a call. We won't let him know who we are, but we'll let him know that we have a significant amount in the money that he took. Then we'll know what to do from there on. So yuh have him number already? Yes, I did my homework. Unu dangerous, yuh fuck. Sims, as day break wi a gi da pussy deh a call. And he meant it to his core. Sean wasn't just talking out of anger. There was a darkness behind that calm voice, a kind of rage that didn't bark, it planned. You see, Sean and Jigo were different beasts cut from the same cloth. Jigo was wild, reckless, quick to talk loud or spark a war. But Sean, Sean moved in silence. No need to beat his chest. He said things once, and then they happened. And behind both of them, there was Sims, Dalton Simmons, only 29, the assistant to a sitting MP, but that was just a stepping stone. The man had ambition stitched into his bones, and he was hungry for his own seat in Parliament. He was watching, learning. Every don's handshake, every late-night police phone call, every backdoor deal over contracts. Sims knew how this country really ran. He taught Sean how to move heavy cash through clean channels, how to apply pressure in silence, and when to disappear. For that, Sean paid him like a partner, because Sims wasn't just useful, he was the reason Sean was still free. But the part that's most important? That money Demus had Judas and the others stole from Chong, obviously that wasn't Demus's money, it was their money. Chong was only holding it, clearing it so Sean could bring home 4 million US dollars from offshore without drawing heat. After Chong's death, Miss Chong, scared out of her mind, afraid men might return for the remaining suitcase, quickly handed over the 300 million Jamaican dollars from the other case. She wanted it gone. But still, 300 million was stolen, and now they know who did it. Yes, it's a don, a dangerous man. But who the fuck loses 300 million and just lets it slide? Not these guys. Not Sean. Not G-Go. Not Sims. No need to say. Demus had trouble coming. God, wah gwaan? Yo, mi killer, wah gwaan? A weh Junior deh? Yuh know seh him over him woman yard, him baby mother. But a wah gwaan? A wah mek yuh a count out money so? Come like yuh have a package fi mi inna di day yah. See everything yah, man. Mi put a likkle extra pon it fi yuh. Yuh know yuh a like mi son, yuh know. A how much inna dis? A 1.1 dat, man. Gi Junior 200,000 out a it. Hear seh Rankin funeral a next Sunday. Yesterday mi drop off a ting gi him grandmother, yuh know, fi help out. A yesterday dem pick out a casket fi di dawg. Yuh see mi? Mi see him likkle daughter. 7 year old and already know pain. Judas, seh weh yuh a seh and stop ramp wid mi now. Talk weh yuh need fi talk, man. Oh God, yuh know a weh youth so mi work wid, yuh know. But mi just know di youth a did one loyal soldier. Yuh see mi? Bless up, General. Batty bwoy Judas. Suck yuh mother and stop call man name outta yuh suck pussy mouth. General, yuh see how dem likkle batty bwoy yah nah no manners? Yo, mi God, mi a mek a move, yuh know. Mek mi know wah gwaan fi likkle more. A suck yuh dead mumma, bwoy. Mi General, a dung a Dovecot da bwoy deh fi deh, yuh know. But a mi haffi gi da order deh. So rest it. A who dis pon unknown number so early, man? Hello? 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 Anyone on the line? Yeah, a who dis? I take it I'm speaking to Donovan Grant? Or should I say, Demus? And mi just ask yuh who dis. You can call me Sims. I work closely with certain people you may or may not be familiar with. I was hoping we could speak calmly about something that recently went missing. So weh dat have fi do wid mi? If yuh missing something, yuh nuh go a station? Yo, get to di point, nuh man. No, man. It's about the incident involving Mr. Chong. I won't insult you with assumptions, but that money that was taken from Mr. Chong, that money wasn't his. You understand? And wah? There are stakeholders, serious ones. They want a resolution peacefully. So a meeting, or at least a discussion, to avoid escalation. Hear di man a talk to di man like a bumboclaat friend weh a look. It sound like yuh have two friend round yuh weh waan seh something. Sims, gi mi di phone. Yo, bumboclaat youth, a nuh beg wi a beg back nothing. Wi a go get back every cent, whether yuh like it or not. So do di maths. Yuh rob di wrong man dem. Yuh a talk so tough, pussy. Oh, yo, yuh a nobody. Clown. But anyway, a Mobay go ask bout Jigo Dan. Why the fuck would you say that? Unu run man file. But at di same time, unu a move like unu nuh know who unu a bumboclaat deal wid. And it clear seh yuh nuh know who yuh a deal wid. Batty bwoy, if a gun wi have nuff a dat. Money, wi have nuff, nuff, nuff a dat. Yuh nuh know who yuh a ramp wid, yuh know, clown. Oh, a money badness. Yuh a one a dem pussyhole deh weh get money and feel like yuh tough. Yuh nuh see a nerd. Big nerd. Nerd bwoy, come off a mi bumboclaat phone. A General, a which waste man dem deh? A some fool weh nuh know demself, man. You just made things 10 times worse. How you gonna get back the money? Nah man, Sims. Da bwoy deh never tek wi serious. But dat soon change, man. Yuh nuh see a nerd, big nerd, nerd bwoy. She di likkle fool fool bwoy a spend him money pon. And di gyal nuh stop fuck Miller, turn down di TV nuh, hombre. Bredda, yuh and Matic sus too much. Chat chat like unu a woman. Benny mi see over di yard, yuh know. A must nyam him a nyam her still, cau Benny dem nah no style. But da bwoy deh a fool, man. How yuh fi want a man defend yuh ting and yuh cyaan even buy a box a shot? Jigo bad charge, wah di pree? Yo, a di God dat. Jigo, wah gwaan? A who dat a talk? Killer Miller? A him same one, yes. Yo, Fry, tell di dawg bless up fi di bike again, yuh know. Yo, mi need yuh fi shut up a crime fi mi, yuh know. A wah deh, mi fada? Anything, man. Yuh know a pussy from South name Demus? Eh, mi know a who dat, man. One likkle don bwoy. A wah deh? Dem bwoy deh cyaan ramp wid wi ting, man. Da bait deh think him mek out a steal like him a di wickedest ting alive. A wah deh, Jeremy? Sleep him a sleep, man, but him a get a wake-up call. Don't seh a word, man, Jeremy. Just mek mi know when yuh want it deal wid, man. A link yuh, man. Bless up Matic fi mi too, yuh know. Seh a word, bro. Jigo, send 3 mil gi Jota fi some tool. Send Frasco pick dem up. Mek sure him get a rifle inna it too, and couple box a shot. And mek him know Jeremy fi get dem before tomorrow. So, Muma, yuh couldn't throw two spinners inna di ting? Easy nuh, man, Jota. A through a Sean ting why mi even gi unu a extra rifle. Judas, wah yuh seh yuh a do? Yuh a go a funeral? Throw a likkle rum pon him grave fi mi. Pressure inna di breeze. Movements running, but somebody nah see tonight. Dem seh di street cool, but mi heart still race. Night calm, but di devil just change him face. One phone call and di whole place shake. One phone call and a man get erase. Money mek man switch link dem fake. Gunman loyal till him plate stop. Bumboclaat, Demus. Bumboclaat. Running board. January again, what mi tell her? Bumboclaat, man. Blood is on your hand, oh Lord, and the cries reach up to Zion. You can't wash it off.